Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupontha. Duarbagori Press Club abitung pen Dolamara Hema Ingti arong kahumri dam. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Hema Ingti arong kahumri dam. Bangso kahumri dam nangkok alamthe ke lapu henlo. Haladak arat atum pen Duarbagori Press Club along birta nangkepale ateng ke humri vangtha pu ateng pen pale damlo. Bangso ahut haladak arat pen lamthe nangchepaklangdun ke JJM scheme pulo sitame aron ateng pen keklemkle lapen nontang pameme ako pensi lang kedo adim ta hingno laplo. Lapen non kaphere meme ang ang kedo ke non lang rat aphan pilo sitame lang kepang pen adim along adip kavedet pen ajok mo kopai kelangno pen komatne oso jongsi jangchok pulote sorkar pen adai che-enji ma athema non wall sitame avelang. Lasi arleng kethe atum ke hem doverve. Lasi mo jongsi kopai kelangno pen kesung phodetlo pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen adai che-en nangji lapen mo adip kave pen kopine api jangchok pen kethu ke-ui alang rat junang pruilo pulote keso ta ason ason dokok lipu. Lahai sitame adai che-en nangji rat atum pen kaningjepon alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News. Longde alamsi kadokave atum ta chethanbomlo. Lele angselo, hala lang kethe anta adim anke sei rui rui lapu asonsi dokoklo. Anke laso kebonai aphan abangke vangthu nangkokpo. Anke ladak alongle ke neli pe chepeklo. Alongle nangli chepek. La alongle chepeklo, anke sakori ma aphan nangpine lata non puta, a record ta nanglelang, poisa ta nangpipelang. Longle nam ta nangpipelang. Longle nam ta nangpipelang. Sakori ta nangpipo ta nangyeyelang. Dak non ladak lang kelang abang, komane do ma dak vang vang ma? Vang vang avelo. Isi pudamlo te. La rong asor risomar atum aphan toipo, lang ave pupo. Palang dampo. Lasi anke hala bun pine neta bun jabra ta pasaipo. Lasi ako rong aso atum asau aso ta ju la non ason thak pabu pri. Athak ingdak elo. La athak la aku ba di? Ave. Kuke di? Kuke. Lapen alo jam-et ma? Alo jam kali ha. Konat tu, puisi abangke jam do bonjo. Damde. La-an abangke dam. Ne chilok lap lo. Chilok lap lo. Ante nangtum labangso aputhak nangtum ning ingsam ma ingsamse nangtum rat atum? Kangsam alam ke kadokave aning ingsam phrui pute ingsampo he. Nonke lilidet apot ning kangsam abang pavidetlo. Dongku Kagra Singja Club along Samson Teron arlo pen KSA aman kethek arani ketalon. Sonsi man kedo KSA meiphu Samson Teron pen mei chariponsi mei pangchengpon. Lapen adap apor malom man kedo Pratap Chandra Tokbi lapen Gandhiram Timung KSA founder atum aphan chikimo asai dengponlo. Chief guest aman pen kachetongdun ex Health Minister Assam Holiram Terang chetongdun. Alangliphan pherangke pen karju ahut kethanpon ke non rong asar amei ahin pen KSA iklai vet donangji pu abang neli ahin pen setame chedondun pemelo pusi lamthe paklang. Seta kopi koson pensi KSA kachekak mate aro ong areng ta halabangso alamo mate alamthe ri pensi klem asonte meji pusi ningje. Athe KSA aro ke-ong areng kate komat koson lone kehevoi abang kedo-o si non anta dothekthedetlo, lasi lahai alam ri pen munthi pen jongsi pangrumlo pulote mesenji pusi ningjepon. Lapen Longmirjeng College a Principal Doctor Bebison Rongpi sitame chetongdun. Lapen alangli pen kaningjepon ke neli ning alam lake KSA pulote Samson Teron aro henlo kangthirnei mate rat aphan keklem kedam pame thek puta alangli ahin pen ningjepon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Ningkan 55 kepleng arni Karbi Students Day pu KSA ahin pen kepame longni ta. Kaprek kaprek asong, kaprek kaprek a-, sarpo atum do. Lasi dak abang ke jasemet neli kamatha nang abang lapu heno. Kopi apotsi KSA pu asong abang non ta do nangkok. Athema student pulote lahai asong pini klemklepin pen methang methang lo charli akam abang cheklempon choli. Bonta itum Karbi akhei aphan abang ilitum mane la havar hapat aphan ber aphan kejapon nangtum ko-an keklem un-e. Lora pen kalidet ajoine si KSA pu abang ta dobom nangkoklo. Lapen laso KSA dobom ajok pensi pen an ahormu pen an lamthe abang ke dengpon bom longpo. Lapen non abang ke penang an atum puji ke lo charli asong ka KSA mate asong katum pu. La abang ke kedokok pu athe abang ke mane aphan kehoi nangji, mane aphan kepu nangji pu alamthe kali. La abang ke ilitum ahomaj, ilitum akhei, ilitum ahamphang along aphan asong asong siksak di. Ako 100% unity pu ke nahok akhei along ta avedet. Avedet. Lasi komane kalite komane atum abang si tangpon pamit pensi. Ake klem nangkok. Lasi sitin asong punon, ba sitin lo charli party alutin pu. Kamatha, abang methang apharman, methang lo charli apharman, lapen khei apharman, havar hapat apharman, longri longpat apharman, kamatha abang ke. Ini ano kebipon pen, ano kebipon kami pen, ano si klem pulo tangte, itum methang aphan ta lo, lapen havar hapat pen khei aphan ta, pon idi havar sa duli. Si choro lo pini dak, si itum nangpha apot, si dak, itum arong. Acha, sir. Itum buk kabor-i abang mesen lo. Mane kabor-i mane lason kali. Non bisar alam bangkep dolo, bangkep aphan anuttin ini hanglo, hanglo, meeting along chivailo, dei komarli pen apa ekle pen lapu kali ahormu. Non nanglitum hem isi angbong ta korte bangthom chihongdun. Chihongdunlo pu seta la apo abang la korte bangthom aphan hangdet la anisi chingki pe petang. Hala akorte bangthom atum kopi pi athe pensi aning ke-oi si itum chingki kedet ma. Halaso athe mokha abang mane petang nang. Mane abang nephan chibi sisi tapi chot. Mane abang ne bhiti nangpipedet. Mane abang lason nanghonhedet pu la. Kopine kalite kopine do-i ta. Bar kalite komane kehoi abang do-i ta. Komane kehoi abang di hala Hanse Sangho abang la Terang asor atum aphan langthedetlo. Ma inut Terang aphan hekjok, ma laso Terang aphan man chut hore, ma pasi phong hore. Labang ke bini. Lasi lahai kadokave a-cause. Athe mokha abang kedam. Athe mokha do dak. Lake itum pangthek un. Lasi athe kopi pi athe ma kopi a-cause ma la pangthek pame pen ke-ot si unji. Kali pulote nang, kali pulote la cause abang, a-roots abang langdepin pen pulote lake superficial pulo. Non ko nangli, neli keng, nangli keng amek dokoklo. Amek dokok ma kopine hei pen nangli olo jalo alamso mintedetlo pu ta. Labang halaso amek kapeme vekji aphan adovai, ahok ahak adovai abang si nangli rere pulo si klang. Laso nangli pokchoklo, pokchoklo, pharmacy damlo, dovai si chodetlo mintedetlo. Bonta ako chiklo jon aphi, chiklo jon aphi mintedetlo. Non arlo kopi bemar ma do, halaso bemar abang ridam nang la. Lahai non ilitum la pharmacy meme kedam pen te hospital damkok athe lahai. Hospital damlo pen ansi doctor atum langji lahai non, lahai non, lahai non pu ansi nangtum. So, se ilitum ahomaj along abemar lo kopilo. Halaso abemar abang ridamlo pulote unji seta rong asar amei atum kabor-i pu lake churu. Saphapani Forest Beat lapen thengpi kanghu angbong cheteng khengdun. Bokajan Eastern Range Forest lapen Saphapani Forest Beat atum chelangsi kaike ason Upper Deopani anat patrolling kedambom ahut pangthek thekthe atum thengpi kanghu atum pen ingnam raikom saikhi atum aphan kacheteng khengdun ajok kachepajokji pura sai jokje blank fire ap nangkoklo. Bangso ajok Saphapani arong arat lapen ingnam raikom saikhi atum angbong lamthama keklangthu. Ahok langdamlo pulote ingnam karaikomji ke ingnam raikom saikhi atumlo. Lasonsi Borpathar Police Station keparlo Saphapani arong along Jakhongpo niphai 20 arni ajo porphai 8 apor malom ingnam raikom saikhi atum amethang asai kaike ason kacheklembom ahut pangthek thekthe atum thengpi kanghu agari nangpachejengron ahut gari kekhangdun pen ajok ingnam raikom saikhi atum aphan kateng khengdun sai jokje amethang apran kachepajokji pura heli blank fire ap nangkoklo. Bonta ajo apor menmen heli ke-ap arki karjulonglok pen Saphapani arong arat atum manghu pronglo. Sonsi Saphapani arong arat atum kopi koson ma pu kachiniji aphan pura Saphapani Beat Office asai hem along an pale damlo, bonta pupu angbong lam kachetonte ajok Saphapani arong arat lapen ingnam raikom saikhi atum angbong lam thama klanglo. Laso along tongsekot pen Borpathar raikom saikhi lapen Bokajan SDPO anparta Board Chairman Silarson Rongpi atum adim aklong an palisi lam thama kedo along pangsamdunlo. Lapen Saphapani arong arat atum pen sitame rong arlo menmen blank fire ke-ap ke chokche, athe rong asor mo kesung phodunrok pulote matlo adai kache-enji pu alamthe chepaklangdunsi Beat Officer Monalisa Bora aphan dak pen terek nangji kalite suspension nangji anparta inut Nirmali Melody Singnarpi aphan areng ahu kepaso apot SDPO angno lamhoi alo sitame pi pajirdunlo. Blank fire ke-ap along rong arat atum komatne kasiksak dolo ma pu pherangke atum karjudun ahut Bokajan Range Officer Ranger Nixon Ronghang kethanpon atengke badu abangphu ta avelang pusi lamthe chepaklangponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Public হিচাপে মই খবৰ পাইছিলোঁ, কিবা ড্ৰাগ ৱেৰিং ওলাইছে বুলি খবৰ পাইছোঁ, চাফাপানী এৰিয়া। সেইটো কাৰণে মই ষ্টাফক পঠাইছিলোঁ। তাৰপাছত ইয়াতে আকৌ অলপ কিবা হ'ল বুলি নিউজ ফায়াৰিং হৈছে, ব্লেংক ফায়াৰটো মাৰিবলগীয়া হ'ল। আমাৰ ষ্টাফ কাৰণে অলপ এটেক কৰিছে বুলি শুনি পাইছোঁ। সেইকাৰণে ইয়াতে আহিছোঁ। সেইটো কাৰণে আমি এইটো কিবা ইনকুৱাৰীটো কৰিম। মই ওপৰত জনাই দিম। কাষৰ গাড়ী ক'ত লৈছে বুলি কৈছে? কাষৰ গাড়ী চাফাপানী এৰিয়া। চাফাপানী এৰিয়া। আঠটামান আমি পাইছিলোঁ। আঠটামান। হ'লেও সিহঁতে অলপ কিবা কৰি কিনে সিহঁতে পলাই গ'ল। পলাই গ'ল, টাইমত সক্ষম হৈছে। হয়, হয়। এতিয়া কিমান দিনৰ পৰা এই কাঠৰ সৰবৰাহ চলি আছে? চলিতো আছে, এইটো কাৰণে আমিতো চেষ্টাটো কৰি আছোঁ সদায়, আমি পেট্ৰলিং আহে। সেইটো কাৰণে আজিওতো পাইছোঁ, হ'লেও ছাকচেছ হোৱা নাই বুলি সেনেকুৱা ঘটনাটো হৈ গ'ল, নহ'লেতো আমি ধৰিতো লৈ গ'ল। এতিয়া চাফাপানী গাঁৱৰ ৰাইজে ইয়াত গুলীয়াগুলি কিবা ঘটনা সংঘটিত হৈছে বুলি কৈছে, কি ক'ব? হয়, এইটো কথাই মই এইটো ওপৰত জনাম কালি, কি কাৰণে হৈছে। গুলীয়াগুলি হোৱাটো হয় নে নহয়? এইটোতো হৈছে, আমি ব্লেংক ফায়াৰ মাৰিছোঁ ওপৰত। ব্লেংক ফায়াৰ। কেই ৰাউণ্ড মাৰিছে? কেই ৰাউণ্ড ফায়াৰিং হৈছে, ছাৰ? মাৰাটো মোৰ জনা মতেতো দুই ৰাউণ্ড। কোনোবা আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈছে নেকি? নাই, নাই, আমি ওপৰে মাৰিছোঁ। আপোনালোকে কাঠৰ গাড়ী দিবলৈ সক্ষম হ'ল নে? নাই, নাই, আমি পোৱা নাই। তাৰপিছত আপোনালোকৰ অফিচত কিবা এটা ঘটনা সংঘটিত হৈছে বুলি শুনিছোঁ। অফিচত কিবা গোটেই গাঁও ৰাইজ আহিছে। এগৰাকী অভিযুক্ত আছে, তেখেতৰ ডিঙিত এটা আঁচোৰৰ চিন আছে, এইটো কেনেকুৱা ধৰণৰ? এইটো আমি কিবা মেডিকেলে কিবা কৰিব মাতিছে এতিয়া। Ingdeng 65 Karbi Lo Charli Asong amahang kethek arani ketalonpon. KSA mate Karbi Students Association ingdeng 65 amahang kethek arani ketalonpon. Labangso ajaimek lake prekjam KSA asong asan chom atengsi katalonpon adim sitame prekjamlo. KSA Inglongpho abang Langkung Habe Auditorium Hall, KSA Jameson atum pen Diphu Club, KSA Thomson aro pen Diphu Govt College pathu aklam, KSA Jensing aro pen Former Sports Center lapusonsi prekjam adim along sitame talonreplo. Pini ke ingdeng 65 Karbi Lo Charli Asong amahang kethek anilo. Si labangso amahang kethek ani mesen pen Karbi Anglong arat kado Karbi Lo Charli Asong atum aphan isi akimi atovar thanpon thek mene pu kamatha pensi laso isi nelitum amahang kethek mesenji pu kamatha pensi nelitum talonponlo. Labangso along nelitum alhi chophapon do, chief guest labangke Karbi Anglong Autonomous Council Education EM, lapen ke Diphu Government College Head of the Department Hiranya Saikia, lapen ke Doctor Ronjit Ronghang, labangke Principal Chokihola High Secondary, alanglitum aphan, lapen ke ex CEM Jotson Bey, alanglitum aphansi chohangponlo. Si lahai along kehang nangkok alamthe abangke nelitum lasonlo je, Hiranya Saikia alangli abangke HOD. Kami a-thesis labangke Karbi Anglong along education system aputhak si alang kacharli. Alang si laso apotsi kelang bok. Pulote laso alang Karbi Anglong education system koson ma pu ahormu pen alangli kamatha ateng pen paklanglo, kita ako hala education EM ta dopo, laso along pen alang ta lasonsi mepo pu isi paklang tekangpo pulote nelitum isi mesen nangthekthek longji, laso kamatha do. Laso pensi komat aphansi kehang ma pu nelitum mathalo, laso pensi nelitum hangponlo, lapen Doctor Ronjit Ronghang tame alangli degree an abangke kaprek kaprek kacharli pen degree holder pinang, an alangli Karbi Anglong pen ta degree kedopik abang pulo, laso along pen nelitum Karbi Lo Charli Osomar atum mate netum labangso KSA along keklem rapet atum anta alangli along keklem kachepaduk kosonsi labangso angdeng kachepa-un ma pu ahormu alangli than pen lote netum ta isi aning rung ponpo labangso netum theklong pensi netum labangso ingdeng 65 Karbi Lo Charli Asong amahang kethek abangke netum katalon pon abangke kosonsi theklonglo. Lapen athepi en pon do. Athepi netum English pen lason en ponlo, "Let us dedicate for a better tomorrow." Lasonsi en ponlo. Athema "Let us dedicate for a better tomorrow" labangke nelitum aro KSA pu aphan det le netum labangso dedicate ji nai pu kali. Karbi Anglong dak Karbi Anglong Lo Charli Osomar do-an lapen ke khei aphan kamatha pen chenglok lapen ke student labangso akaprek kaprek atum tame non apor henlo mane dedicate thu nangpo netum kechokche koson ma kelele kopi apot ma iphrang kevangji lang kepon thuji koson atovar si ponji ma aporlo. Athema ilitum le methang le kechok chipu pusitame rat along abangke chetheklonglo je KSA along kedo-o pusi chingrum nangpo puke rong asar pen kaprek senang deng dolo amatsi laso apot abangke kopine pine matha thera ining arlo pen hadi dedicate to future kimi aphan labangso klem pon thu nangpo pusi netum abang abangke netum aphan ke dolo tame netum aphan aro aphan det labangso netum kamatha pen le netum labangso athim ke-en pon ke lo labangke kadokave ta lason matha pon asonte laso kamatha pensi pon kok ba. Kachingrumji pen kopine rat aphan aning kepathe alam ason pine. Oh, lahenlo nelitum kachingrumji alam ta dipo, lapen nelitum halaso kedamtang non kechinilo je rong asar amei pen tame arutin aphan ta pali alo chingrum nangpo pu asonsi nelitum aphan ke nanglelo along kaprek aro kaprek le neli le chini tame neli jongjong ba kamatha pen ke lepo pusi mathalo. Laso lo pen nelitum alangtum anta reply pidunlo. Alanglo choklo mesen alam lo kedamtang tame chingrumre pu alamthe ave, chingrum ke lake kalanglo, ahoklo, akimi avedetlo, apotsi isi a-future ke athema latum ta labangso pangrum nangchingrum nangji pu kaningje nangkok ta a-future a-hope do, a-hope do pu alamthe abangke aphurkimo ta KSA atum paklangbom. Hala Roman script pen chenglok, cultural movement kadokave ta labangso Lo Charli Asong atum isi thedung thedung mai kachelar ivan Karbi Anglong akhei aphan labangso Karbi akhei aphan do. MoU kachetok pen chenglok ke labangso Lo Charli Asong do. Amatsi aning kethe do, isi KSA pen isi chingrum thute, isi mesen atovar klangji laso aning kethe pen do pusi halabangso rat aning kethe aphan ta itum paplut dun nangne lasi kevangji lang abangke kadokave aphan ta choningrilo Karbi Anglong arat bele ke hamphang kaprek nangman tame dedicate ining alo aklong pen mathasi labangso akengkam abang chijor thu nangpo athema la kopine pine bang akhei aphan kachedan abangke politics pine pathu pakek pakang melang ta methang akimi aphan abangke pakek o-i ra ining aklong pen labangso klemlo pute chunji pusi neli matha. Lahenlo.